Ég heiti Laufey Ása Eyþórsdóttir og að læra nútímafræði. Nútímafræðin mjög fjölbreytt og ég fæ að kynnast alls konar fólki úr alls konar deildum innan háskólans, þá aðallega fjölmiðlafræði, sálfræði og lögreglufræði. Það sem heillaði mig við HA var strax þarna félagslífið, sérstaklega sprellmótið og ársatíðin. Ég sá mörg myndbönd út frá félagslífinu sem að kveiktu strax áhuga minn á að þetta væri skemmtilegur skóli. Að námi loknu get ég nýtt námi mitt sem grunn fyrir master í kennsluréttindum og einnig get ég nýtt það sem grunn í afbrotafræði master sem ég stefni á sjálf. Að kynna samnemndum í HA bara eins og að drekka vatn. Það mjög auðvelt að kynnast fólki sérstaklega á sprellmótinu þar sem það oft fyrirpartí í í aðaldafélaginu og þá rosalega auðvelt bara að kynnast fólki og allir eru rosalega opnir og bara ánægðir að fá góða mætingu.